vamos a ba. Meron kamayo. Oh, Jackie Sheng. Gua pati ko to jam ada Jackie Sheng. Oi. Ih, buagang, Tante Betty gang. Jackie Sheng miseng napanggil Kang Ki. Bukan Jackie Sheng nama aku, Tante Betty. Dede. Ngapa miseng? Datang miseng tante-tante gosip. Pak Lempuk ni sedih ngolik kalau Jackie Sheng lo basyo. Biasa tu warni oh. Aswako asijak guru jadi Jackie Sheng ngolirako. Kalau anak ini ro lepin ro anu di zaman itu na arni amini jadi kalau peo pakun nyuri taro Jackie Sheng naruh ke muka mite tanta nenek nu nak muka tujuh mate kun rela lenge ke kau nak muka kun dari kota nak muka tujuh mate nak pindah ke mulin de tanta nenek mu de si kuai tak deh nak sekelo ke kan ria tena kucini Tante Betty pergi mana kah? Ndak ku tahu kalau mamaku. Tante Betty, ngapa ki seng bawa kursi? Sadar aja kita. Sesata itu bawa kursi gang. Enggak pura lariana enggak ada rau pun ria he. Nak pasti pinai kurang minder ngeluat. Lalu pe Pauling ni, ya waktu dia aku jengkel kong enggak pura minder kadera anak itu Pauling jadi ya pasti belum malai. Nak kuising tanta nenek mun ria ro. Kayak ni laong kalariang ni kap magai. Lalu je urus surat cerain na. Nak ni cuma muling kan soan ni dia nak kigaga sudah lot celenik na Andrea rom mana tangi pitir tulis teri aku diboleh benih kau tahu nanti kan lagi yang kasan rodudah resmi tunda janda tante nenek janda mu yo mulai miseng pote mulu nah gosip seng lagi teh yo pote miseng udah aku tahu kisah ya Tante Betty udah aku tahu kisahnya begitu ang deh mau kak kerja ini Tante Betty mau kak kerja Wide, nak kau tiap ajaman no, tanah imu je lo. Jadi bahasa takut di kodina, ya ro silomur aja muka syok-syok, ro dolo balak kau tengah benih kilo. Ni lopon nak danakan delepok nan, kata nak digelisan nan hai kini ni kayak terlau na, balak nak kulatin ro, wangi ro silonu ro, wangi. Jam tidak ada, sek di sini nak balak ni lopon sak dana motor nak delepok na, wangi ro, sisi piro lalu dolo bolau ro, sisi piro lalu dolo bolau, wangi kayak. Nasa garak balak anda itu kada lepok na motor ro, tiap pajak balak, wangi silonu ro. Tadi bek mak nukun lo kali pandol di mana? Tadi tidak ada mamaku tante, pergi tadi di pasar. Wagang, bukan temanku itu tante, bukan temanku. Temannya nih teh, tidak pernah kasih pergi bala-bala tengah malam. Dari tante deh, nggak tuduh ki gang. Kasih ya tadi temamu, nak pura kasih ganden rongero, nak pura kasih ganden ring, sekarang si silon aku ro. Pembahan ro silon ro sisip ya bala-bala di pom memang ro. Sisi pihak balak-balak polo pas akan dalepok dolo na bolau tete di dihenye polo ikan dalepok na sanggara balandai teta ini iko Jackie Sheng aja mu kasyo-syoe aku balak nak tu pasti jodoh kan rewu teta ini to kalau naik anak de na belai sih kak bukan memang saya tidak pernah kasih balak-balak tengah malam ampun kak saya kalau Tante Betty dihadapi deh terlanjur ki pote-pote bagang kenapa nasi nggak kak lagi deh? Ampun kak saya kalau Tante Betty ada. Ini raka.